Ok, para empezar esto, profesor, usted me causó que me regañaran. Bueno, después de esto ya empecemos con mi resumen, mi experiencia de estas 4 horas sin hablar. Bueno, todo se remonta el día de hoy, eh, ahí de las 1 de la tarde, más o menos. La Carolina de hace unos momentos se le ocurrió empezar su tarea, claro, con del último, como siempre, en el éxito. Bueno, y pues se me ocurrió empezar y dije, bueno, vamos a ver qué pasa. Entonces, sí, me callé. No dije nada, no le expliqué nada a nadie, simplemente me callé, no dije nada. Entonces resulta que empezó a llegar gente al local y está así como que... Entonces, entonces mi mamá me dijo, ¿qué estás haciendo? Y así como que... Y así como que, Carolina, ¿por qué me estás ignorando? Y yo, a ver, ¿qué te pasa? O sea, no me estás ignorando, o sea, a ver, ¿de qué estás jugando, chamaca? Y así como de... El punto es que se enojó, me gritó y me dijo, vete a la chingada, ya, vete a la casa, ya. Si vas a estar con tus cosas, mejor vete a la casa. Tú sabes que no me gustan estas cosas. Y así como que... Y bueno, llego a la casa, me empieza a marcar, dice, oye, necesito que me vengas a ayudar porque tengo gente. Y así como que... Entonces, me vuelve a regañar, que porque no le contesto. Y así como que... Entonces le cuelgo y empiezo a mandarle mensajes por WhatsApp. Mami, no puedo hablar. ¿Te acuerdas del maestro que me mandó a la Ciudad de México a ir al museo? José. Ah, bueno, pues él mismo nos puso a hacer un proyecto. O sea, es tal, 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 tal. Y dice, chingados. O sea, tú sabes que no me puedes hacer esto, ¿eh? O sea, literalmente se enojó. Se enojó bastante. Y así como que, ay, mamá, es una tarea, ¿qué quieres que haga? Y pues se enojó, o sea. Y pues ya le expliqué. Y pues dijo, no, pues tienes razón. A ver, si el maestro ya te mandó a la Ciudad de México que gastaras 400 pesos, pues pues sí, te va a hacer no callarte durante 4 horas. Y así como que, te lo dije. Y bueno, pues me regañaron, profe, me regañaron. ¿Qué más le voy a decir? O sea, mi conclusión es, pues la gente piensa que por no contestarle, ya lo estás ignorando. Y digo, eso no es cierto. O sea, yo estaba así como que sintiendo, diciendo, sí, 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 sí. Y ella decía, no, me estás ignorando. Entonces, conclusión, la gente necesita la comunicación verbal para no sentirse ignoradas, porque si no, bueno, pasa esto, de que me regañen y no me gusta que me griten, porque grito. Imagínense, no podía gritarles ahora porque no podía hablar. Ay, ay, profe, sus ideas.